Jak oglądam reklamy, nie słucham, bo wyłączą głos. Ponoć są telewizory, co poradzą wyłączyć reklama. Wydano taki szporować. To się zastanowią. Wiele człowiek by musiał zeżreć tych pilów rozmaitych, co by on był zdrowy. Zrobimy taki beispiel, ja zacznę od głowy. Naglacam do chłopów. Na włosy zepety. Na odbudowa włosów po farbieniu. Na upierz. Na porost włosów. Na zwiększenie objętości włosów. Są by na razie tu. Na ból głowy. Tu my są. Na to, co by nam się łotrze nie wysuszały. To jest to, co robią przed komputerem. Żeby rzęsy były dłuższe. Co jeszcze? Ja zakucała. Na kaszel suchy, mokry i kaszel palacza. Jeszcze sam żech zapomniała. Zatoki. Są my tu, nie? Potem trochę niżej, co by no zęby nie bolały. Widziałam ostatnio reklama, co człowiek się powinien, jak się nie poradzi z tą sanpastą i dalej mu śmierdzi z gęby, to jeszcze się bierze takie tabletki na te śmierdzenie z gęby. Potem, co by nos nie bolało gardło. Są my sami. Zapomniałam o uszach. O to, co by się woskowina rozpuszczała. O to, co by jeszcze nos, te uszy nie bolały, nie świdrowały, nie? Teroski tak. Co by nos kości nie bolały, co te stare ludzie by poradzili w dyskotece tańcować. Teroski my są sam, płuca. Tam pokazują takie rozmaite obroziki, co to w tych płucach człowiek ma. Ja się aż boję chodzi do prześwietlenia, co by mi tam też tych zielonych ludzików nie zdodli. Także taką tabletka. Teraz idziemy kąsek dalej. Wiecie, nie mam sam takiego czegoś do fligowania biustu, ale ja to trafiła we sklepie, w markecie, co by się szmarować cycki i one by tu na starość bardziej sztrał. Dobrze, że mamy biust haltry. To pomina, bo nie mam tego. Teroski my są sam. Z gaga. Schodzimy do żołądka. Pełny żołądek. Schodzimy w stronę wątroby. Odbudowa wątroby. Teroski już my mieli, gdzie babci i dziadka, to i babcia i dziadek dostawali takie cosik na serce, nie? Ale dostawali dwa. Albo do piciu, albo takie cosik, co by, wiecie, ta krzywo tego serca nie była tak. Teroski to już my sam przeminęli. Idziemy kościnek dali na gazy. Zjechali my kąsek dali. To mam kuzynka, co robi w aptece. Przyszł kuni taki starzyk i pokazuje takie opakowanie i dajcie mi pani to, a tam mu wnuczka napisała ołówkiem kopiowym, chyba już nie wiecie, co to jest ołówek kopiowy, na sranie. To ja też się pozwala użyć na sranie. Są my teroski dali, trochę niżej, ale z tej to drugiej strony dla chłopów. Czyli, ja to widziała, ona siedzi przed namiotem i marznie, a on szuka sposobu, co by ją ogrzać. To na to. Albo, są różne, ona siedzi we łóżku, a on się w niebo gapi bez teleskopu. Jezu, na tego. Albo ona siedzi we łóżku, a on znaczki ogląda. Mamy spora tych środków.
Czekajcie, zjechaliśmy dalej. Te roski, jak ktoś się nie poradzi długo siedzieć, nie? Hemoroidy. Zjechaliśmy jeszcze kąścinek dali. Te bez żyły, żeby zakrzepów nie było. Potem kolana, co by kolana nie bolały, runa to by już jedna kita była. Zjechaliśmy jeszcze dalej, haluksy. Potem napękanie skóry na piętach i sam też na pazurach. Czekajcie, może jako inna ta bólka znajda, bo już to samo cieple ja. Zapomniała o czymś, Kasia. Już my są blank zdrowe. Rozum. I ja na rozum, ale wiesz co? Jozum Na takich, Alzheimera. co im żadno ta bólka nie pomoże, ale niech będzie tak. Na rozum, pamięć, zapamiętywanie. Tak do tych, co mają największe problemy. I te roski, ludzie. I oto samo odsuna. Specjalnie w dzienach taki przezroczysty dings, co byście widzieli, wiele tego jest. I oto sam przesuję, jakby my to richtig chcieli wszystko używać, co by się rano obudzić, zapomniałam na nadciśnienie. To tyle by tego musiało być. To już mamy załatwione pierwsze i drugie śniadanie. To już wiecie, po jakiemu reklamy wyłączą. Postscriptum. Jedna rzecz, że zapomniała. Jak już budujecie te reklamy, to chciałam wam podać, że to jest skurcz. Jak poradza skurczać palcami i mięśniami. A kurcz to jest cosik, co je mimo moich chęci. Płyna we wodzie i chycił mnie kurcz. Chce mi się żygać, mam kurcze żołądka. A jak chcecie leki na skurcze, no to co, już się nie ma skurczać, nie? Było takie pogotowie, co to ludziom aplikowali.